Saya mau tanya dulu nih sama seniman kita nih, Mas Yanes nih. Ya, kan banyak nyanyi, banyak apa, kadang radang tenggorokan, kadang ngalami masalah apa aja keluarnya. Saat ini ada nggak ngalami sakit yang pernah dialami? Kadang batuk Pak. Batuk, terus? Gitu. Ada lendir-lendir gitu. Gitu ya. Oke. Terus ada lagi nggak? Cukupnya itu. Cukup ya. Nah, ini Biolever. Ya, ini Mas Yanis ini ya. Saya panggil Mas Yanis ini karena seniman dia. Oke, tadi sudah melihat cara pumpnya berapa tetes saja, ya. Kemudian, ini Biotanamo ya. Setelah beberapa tetes, tangan kita pergunakan, kita balur begini ya. Nah, kita bisa oleskan, maaf. Ini sebenarnya diri sendiri boleh, tapi saya harus praktekkan untuk di sini. Nah, biasanya orang yang mengalami batuk, bisa juga ini seperti kelenjar getah bening di sini juga bisa dioleskan di sini, ya. Nah, kemudian di dada, maaf ya diolesin sendiri ya, nanti merangsang. Nah, begitu ya. Terus sampai ke perut. Nah, biasanya setelah dioleskan beberapa menit aja, itu ada langsung proses. Ini tidak lengket di baju, tidak lengket. Kemudian smell-nya ini, aromanya, karena ini kekayaan kita yang pernah berjaya di zamannya sebelum Indonesia merdeka ini, zaman raja-raja dulu, rempah kita itu jagoan, menguasai dunia, bahkan Eropa dan lain sebagainya. Itu sebenarnya mereka kemari itu cuma ngambil rempah, gitu loh.